Hey guys, Gary de Motorsports, Racing 101. El día de hoy vamos a hablar acerca de turbo failure / instalación. Si has tenido algún problema con un turbo y vas a instalarlo nuevamente en el vehículo, lo que tienes que saber, o si es la primera vez que vas a instalar ese turbo en tu auto. Me traje a Manuel de Supercarros Panamá, que nos va a asistir con la demostración de lo que tienes que saber en la instalación del turbo en tu auto. Siempre y cuando la caja de macaroni and cheese aún traiga las instrucciones de cómo se cocina, entonces todo lo demás tiene que tener instrucción también. Veamos qué tienes que saber o qué instrucciones seguir cuando vas a instalar el turbo nuevamente al auto. Lo primero que tienes que hacer es no comprar otro turbo. Tienes que verificar qué le ocurrió al turbo que tienes. Si un auto llega al taller y tiene un problema, nosotros pasamos el turbo a verificación. En base a la autopsia o la verificación que se le haga, es que nosotros podemos entender qué ocurrió en el carro, qué tenemos que minimizar o qué problema podría tener el nuevo turbo que vamos a instalar. ¿Tienes alguna pregunta de eso? sí, claro. O sea que lo que me estás tratando de decir es que existen otras variables aparte del turbo que puedan afectar al rendimiento a largo o a corto plazo del turbo o también del rendimiento del carro en sí. Claro que sí. Yo he tenido clientes que han instalado tres veces tres turbos nuevos hasta que simplemente siempre sabes que tienes que parar las instalaciones que estás haciendo y hay que verificar qué le ocurrió al carro. Obviamente no es algo común, pero en ese caso el carro tenía un problema que es él instaló 3 turbos hasta que los conoció y pudimos dar con el problema para que no ocurriera con el cuarto turbo que compró. Entonces, superando ese tema de la autopsia o la reparación, una vez que determinas qué es, porque un turbo no se daña así por así, y para que tengas una idea, menos del 5% de los turbos que salen de garage sufren algún tipo de daño. Para ser exacto, menos del 1%. Eso quiere decir que son piezas bien confiables. Si tuviste un problema en tu turbo en tu carro, entonces o estás dentro del menos de 1% o simplemente algo ocurrió. Aunque no haya ocurrido el mismo día, misma semana o 6 meses después de instalado, poco a poco el turbo puede sufrir un deterioro. Y esa parte es súper importante que la sepa. Yo voy a comenzar con lo más importante. Lo primero es que no gires el turbo con la mano, ni el que se dañó, ni tampoco el que va a llegar, porque no tiene ningún tipo de lubricación y cuando le estás girando la propela, que comúnmente es lo que hacen, en este caso del inducer, realmente estás yendo en contra de la razón por la cual fue balanceado. Aparte de eso, nosotros recomendamos que la línea que alimenta el turbo y la de drenaje se cambien. Es bien difícil que en este braided line o esta línea cosida tú puedas limpiarla a profundidad. Si tuviste un problema, yo la cambiaría. Puedes tener carbon buildup o oil sludge, que sería una melcocha de aceite dentro de la línea, que no se te va a dañar el turbo inmediatamente, pero puede tener algún tipo de problema más adelante. Entonces la línea yo la cambiaría si tuviste un turbo failure y la línea de drenaje también. Si se puede limpiar porque la línea es gruesa, perfecto, pero es bien difícil que puedas limpiar esto. Esa es una de las cosas que te recomiendo. Aparte de eso, obviamente todos los estanques deben ser nuevos. Nosotros comúnmente por medio de una jeringa, nosotros pasamos, muéstrame el turbo, nosotros tomamos aceite, sale el aceite a la jeringa y verificamos que tenga el pase de aceite libre. Cuando lo vas a instalar en el carro, obvio, aceite nuevo, filtro nuevo. Si te da la oportunidad, antes de que cambies el turbo, le hacemos una prueba de crankcase pressure para verificar que realmente no estés pasando blow-by de los pistones a la bandeja de aceite que pudo haber provocado que el turbo sufriera un daño. O sea que prácticamente con lo que estás diciendo es que al tú verificar eso, la temperatura del aceite que llega a los turbos, ¿es la correcta o qué es lo que afecta? El volumen de aceite que va al turbo es súper importante. Sí, porque el carro va a arrancar y va a funcionar, pero no necesariamente te va a durar los 3, 4, 5 o 10 años que tú quieres que el turbo funcione. Y es importante que la cantidad de aceite le llegue. La mayoría de los turbos usan un restrictor. Nosotros comúnmente lo cambiamos o cuando se reparan o vienen nuevos, ya vienen con un restrictor nuevo. Es súper importante que el turbo tenga la cantidad de aceite y la presión correcta de aceite. Si quieres irte al nivel perfection, yo te voy a enseñar cómo se hace. Nosotros tomamos el turbo, obviamente ya la línea está conectada al turbo, ya todo está conectado. Ya esto va al oil feed que sale del motor. Yo voy a sacar la línea, ¿ok? La voy a poner afuera, voy a tener una vasija y ignition off, no hay ignición en el carro, así que no va a lanzar chispa. Y
tampoco hay fuel y vamos a girar el motor. Vamos a darle start y voy a verificar que del motor aquí llega aceite, el aceite va a caer dentro de la vasija y ya está en mi checklist que están dando. Esto nuevamente lo vamos a conectar, lo conectamos al turbo. Ahora vamos a hacer el mismo proceso, pero esta vez vamos a verificar que pase por el drenaje. Si pasa por el drenaje, ya estamos listos. Acuérdate que no se trate de adivinar ni asumir. Hace modo perfection, vas a estar a nivel que entiendes y que no vas a tener un problema y entiendes qué estás haciendo. Una vez que eso está listo, entonces nuevamente nosotros conectamos todo de vuelta al auto y vamos a darle prime. El prime del motor es sumamente importante en el motor y tanto con el turbo. En el motor cuando obviamente lo armas y en el turbo cuando lo estás instalando. Ya nosotros, te expliqué hace un momento atrás que vas a pasarle aceite, ya estás priming the turbo. Ahora vamos a darle prime total de la presión real que va a salir el motor. No ignition, no fuel. Le vas a dar start como de 5 a 10 segundos. Ya debió haber pasado aceite, no estás adivinando porque ya hiciste la prueba afuera y sabes que el aceite pasa. Y entonces a partir de ahí entonces vamos a conectar la ignición y vamos a arrancar el carro. Vas a arrancarlo aproximadamente como por 3-4 minutos, apagas el auto y verificas que no tengas leaks de aceite y agua al turbo si es que usa mangueras de agua. ¿Tienes preguntas? ¿No? Ok. Te voy a dar un dato importante. Una de las cosas que no revisan, que comúnmente destruye el turbo, es que tengas un leak de aire. Quiero que le pongas atención. Okay. Conectas todo, agua, check, aceite, check, todo está en orden, pero tienes un leak de aire que no te has dado cuenta. Eso quiere decir que el turbo está soplando desde el turbo del compressor al intercooler y pasa por todas las tuberías y pasa a la admisión. Si tú tienes un leak, tú vas a overspin el turbo. Eso quiere decir que le vas a crear un desgaste. Esa parte es bien importante. No puedes tener ni un leak del turbo al motor, ni tampoco por el escape, porque también va a causar un problema. Y es una de las causas comunes que veo. O sea que el overspin se produce porque el turbo no tiene la presión correcta a través de la tubería. Digamos que tú ves en el dash, en el reloj o en el gauge, que el turbo está busteando 20 libras. Pero de esas 20 libras realmente no son 20, son 30. Estás perdiendo o 10 libras o son 25. Estás perdiendo libraje o aire que está saliendo por las mangueras porque tienes un leak. El turbo está overspinning, la temperatura del air intake está por las nubes, el carro no hace la potencia que tú quieres y cada vez que aceleras el carro estás poniéndolo a trabajar a doble esfuerzo. Okay. Tiene que salir de un punto A a un punto B y ser lo más eficiente. Una de las cosas que también he visto que puede causar un problema es que tengas un exhaust leak o cerca del housing trasero. Varía mucho, más cuando ya tuneaste el carro y después se desarrolla, lastima bastante el turbo. Y ahora que tú me dices eso con el escape, he leído que el escape tiene que tener como una cierta presión también, o sea... ¿Como back pressure? Ajá, back pressure. Claro, tanto en NA para hacer potencia como en turbo, de alguna manera u otra se necesita también. Pruebas en el dyno de back pressure con carros turbo, puedes perder torque por más que te digan que no, lo he visto. O sea, depende del diámetro de lo que estás haciendo. En NA, comúnmente, el back pressure te ayuda bastante a generar potencia. Ok, o sea que en un carro turbo tú recomendarías más un escape más grande. O sea, es como la primera ley, es como que Stage 1 dice que siempre vamos a mejorar el escape. Entre más corto sea el escape o entre mucho más grande sea el turbo, vas a notar una diferencia en el torque, especialmente en baja RPM. Ahora, usamos un reloj que se utiliza para poder medir el back pressure en NA y en turbo, que es una de las cosas que también recomiendo. ¿Tú ves este puerto aquí? Muéstraselo. Aquí. Okay, en este puerto nosotros podemos leer el wheel speed del turbo. Okay. Dependiendo de la computadora que estemos usando, yo puedo leer la velocidad que está girando y me puedo dar cuenta si estamos overspinning o no overspinning. O sea, tú imagino que tú te guías con las especificaciones que te da el productor, en este caso es Precision Turbo. Sí, como el flowchart. Entonces yo entiendo como, o sea, obviamente ya tienes una idea como cuánto el carro debe bustear y cuánta potencia debe hacer, pero si tengo un problema o tengo la computadora que me puede dar este feedback, yo lo tomo. Me puedo dar cuenta si estoy overspinning the turbo o si está sufriendo. Prácticamente tú vas tomando pistas y diferentes datos para llegar a lo que tú quieres llegar. Digamos que tomamos data para no adivinar y tomamos data para que todo se haga de la mejor manera. Entonces, cuéntame acerca de la página que tienes.
Bueno, mi página se llama Supercars Panamá. Hago fotos de los eventos que pasan aquí en Panamá o videos, blogs. Aún blogs no lo estoy haciendo mucho, pero eso viene más adelante y es lo que me gusta. O sea, combiné mis dos pasiones prácticamente. O sea, son los autos con la fotografía, que es mi arte. Y así que pásense por ahí a ver si les gusta mi contenido. Ok, te invito a que veas a la página de ellos, se llama Supercars of Panama. Manuel, este es Racing 101. ¿Aprendiste? ¿Cómo no? Thank you, bro.